teb chaws Looj Khwb na. Ntawm no yog lub qhov tsua Npam Dawb uas lawv hu li no xwb. Ntawm no mas muaj xob dub kawg kiag na. Ntawm no kuv coj peb mus saib rau hauv no. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj txog ntawm no, nkawd tau tuaj ua ntej hauv no na, peb sawv daws tuaj saib na. Saib nws yuav zoo npaum li cas lub qhov tsua no na. Kuv tso peb sawv daws ntsia kiag li, zoo npaum li no lawm na. Phooj ywg na, ntawm no na, kuv ob tug phooj ywg peb tau tuaj txog ntawm no. Ub, ntawm no mas zoo nkauj kawg kiag li os. Ntawm no mas yog dej ua kiag na. Cov dej ntws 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 ces nws ua kiag zeb kiag li no lawm, ua tau zoo nkauj kawg kiag li. Saib, zoo tiag tiag li na. Lub qhov tsua no mas lawv sib cav tiam sis kuv cav tau yog kawg kiag li, vim nws zoo kawg kiag li na. Yuav coj peb mus saib rau hauv no. Saib hauv no na, no na, dub kawg kiag. Ub, ob tug phooj ywg no tsis yooj yim na. Pab tso teeb soj no, no puas muaj pob zeb. Saib kuv ob tug phooj ywg no zoo nkauj kawg kiag lawm. Tuaj txog no, tus no thiab, tus no thiab. Tam sim dub dub kiag. Thaum thawj mam txhawv raj dej kiag os, tiam sis no lub caij ntuj qhuav ces nws tau tu lawm na. Tam no na xob na cua loj mas tuaj nkaum lub qhov no mas tau kawg, lub qhov rooj nyob kiag puag pem na. Zem kawg kiag li na, dub dub tiam sis. Ub, no mas pom dog dig dog dig li no xwb os, tej qhov tsua no. Saib, tawm kiag tom no na, tej no mas zoo nkauj kawg kiag li na. Cov phooj ywg, cov leej twg xav saib mas tuaj kuv mam coj kiag peb mus saib xwb. Zem kawg kiag li, peb rov qab tawm kiag los ntawm no lawm na. Tej no mas thiaj li yog lub ntuj tsim os, tib neeg ua tsis tau kiag li os. Ntawm no mas muaj ib lub tshav tiaj mas zoo nkauj kawg kiag. Peb cov phooj ywg tuaj txog no, peb yuav nce rov qab kiag na.